Сталинская национальная политика дала возможность башкирскому народу вырастить свои кадры профессиональных артистов и создать свои национальные драматические и оперные театры. Һандуғастары ла күп икән тим. Ул беҙҙең ауыл ҡыҙҙары еләк йыйырға килгәндәр. Бар әле бисер, саҡырып килтер әле шуларҙы. Ярай, ярай, хәҙер. Өйрәтеп ҡайтарып ебәрәйем әле үҙҙәрен. Улар был урман миңә һатылғас та шулай еләк йыйып, ағастар боҙоп йөрөрҙәр микән? Юҡ, боҙмаҫтар, осорҙар улар. Уларҙың эҙҙәре лә булмаҫ. Бар ҡыҙым, үҙең башлап ебәр булмаһа. Эй, бейемәйем. Бар, Әсхәп, яма. Йәгеҙ, ҡыҙҙар, бейегеҙ инде. Етте! Етте! Шатмұрат, китәһең минең. Хуш, Ҡарлуғас. Онотма. Әйҙәгеҙ! Китәһеңме менән? Заводты сатабыҙ тигән ҡайтып унда беҙгә файҙа юҡ. Алығыҙ мине. Алығыҙ! Әйҙә! Әйҙә, бергә! Ҡурғылғанбыҙ, әйҙә! Әйҙә, егеттәр!